Kardom. Kadokave kelang arat hudei. Arni me kardom. Sita arni me ta pini neli sabu kani damji ke. Non keseng mi a President Rajen Timung Duarbagori vang pu ha. Nangli Duarbagori kevang thangta le ave, Duarbagori arat atum ke chinilo bo. Nangliphan ngena chinangdet lo bo. Ako nangli methang achi chini-etlo ke. APHLC, J.I. Kathar sir along, J.I. Kathar sir aphan kepadownloadji ke BJP atum abiji dokok mati nangli ke. Non kehur lo ke. Jonghe pen sitame, non la J.I. Kathar an party kadokave chelangpet neke sute kedamtang haihedet lang. Apot ne party kemesen lote ne bang haivek pu tong achitin ma. Haihelo pu ke nangli chechinidaklo. Atheke haihelo pu ke chechinidaklo, pi apotsi nangli chinidak kita keklemlo, lake nangli ke BJP ayan penak mati di. Nangli ningje ta ilong alap dole ho. Line alam ta non ma puthek telang. Non penang na pisi, line alam ke dopo. Lake mo arnisi klangpo pu. Nangli ke BJP tangte le. Line te le ta lake chinidaklo ratu. Sita Duarbagori vangri pu aphan kali. Ason kaprek kaprek pen nangphu talents do ra nang rat atum aphan parjumesen. Rat atum aphan aning padokri. Lapen rat atum aphan, pilo nangli kerapji, kerap thekchitji. Nangli kechakangji alam an nangli van pithekji. Nangli keklem pithekji an alam chechakang tame ta nangli keklem thekji kopilo. Neli lonrek ta avelo. Langdam pulote neli rong aso lonrek ta avelo. Sita vangri aphan kali, nangli Duarbagori kevang ke non pen ta nangkethanlo. APHLC J.I. Kathar sir aphan kasorsarji lok alam. APHLC keklem kedam nama kasorsarji lok alam ke nang laso nangkethanji li pute Duarbagori kevang nangne lahelo. Neli ponji abang ke. Athe nangli ke APHLC along kedo-an atangka ta kechulap abang lo. Nangli ke kirim kebi abang lo ke halabangso ahut. Elong pen apoisa, elong pen apoisa ta nangli cholap sir J.I. Kathar along palele la. Sap nangli alongsi dolaplo. Lapusi netum ke nangdokde tanglo ke ante. Ning nangkang tanglo ke ante. Lahelo, Duarbagori kevang, nangtum aphan, kevang pen tu ning nangkangsam jo thai avelo. Sapimar atum kerung kerek atangka, bang aning kangsam an pidun tangka an, sir J.I. Kathar along paleledet. Nangli chulaplo. Halaso nang ta inoli darlo ke. Netum aphrang ning achethe tanglo ke. Chokji bon pulo. Nangli ning alam ke non chininedet apot. Nang hodai lulo, nangli cholulo. Lasi kachetheraklo ma. Mante chothekserlo tong nangli kachetin tong. Non pilo asong apre keseng thulo ma. Karbi Anglong asong ke-ong thu ongsi sap tong-edetlo. Non nangli last lo kesengdun. Dolang hen ta kesengji atum ke neli chini. Netum chinine kali mati di. Ahelo, kadokave kelang arat atum chini tha Rajen Timung akai akahani alam. Badu ta ning dokave ha dhorom, political sunamde ko dhorom alam pen anta nangchini-etlo ke ante nonke rong asor. Jonghe pen ta haihe pu nangli chini. APHLC J.I. Kathar along kajui ta ne ta haihe pu ta chini. Sita nang ke APHLC abang ke pahenoji ajoine si keklem chot ke mati. Nangli along nangkedodun atum. Hala press meet nangkangni, nangsoi lem lam atum. Nangtum matha pame pamera lam ningje tha. Haivekji pu chinilo ma la kahaivekvek pusi neli kechinilo. Lahelo. Nangtum press meet ingnipo, thambak kabi alam nangkebok thap nangkarbodun thap, ateng ria chilon chinine. APHLC alam ke netum hi chinilo. Pilo. La APHLC along nangtum an ke la kechini paka. La Rajen Timung asangho ta alangli ta J.I. Kathar along pen bidi sore kelongtang lam ke, kachepachoi longtang apotsi lam ke ningje thekserlo. Sita Sixth Schedule alangli kepa-impliji aphan thekthe. Abudhi ave la-anve ke bang alam rong ningje dorde. Hemprek la 244 article e ha, komantu pene Karbi arat to kimbang van thek ima. Ap e. Thekthe lake thekthe neli pudaklo. Rajen Timung lok ke thekthe. Seta alangli ke ne thekserlo pusi tinlo. Alangli president si kemang apot non alangli kemang pleng-etlo mati president cholonglo ke. Lasi kadokave korte lapen ji atum Rajen Timung kemang ke Hemprek aphan ta kali, Sixth Schedule pa-impli ekdom kapangtangji aphan ta kali, lake president. President si kemang apot alangli president cholong ting-ailo. Labangso president ke mo lang-ik non mo thek-ik longpo. To jasemet ke lahelo nangtum Duar Bagori kevang alamthe vangji pusi nelitum birta kelong, vang tame vangri nang pupe, bonsitame APHLC J I Kathar aphan nangkesorsarji lok alam ke dak kevang nane lapen lahai alam jongsi, lahai alam pen si vanchot, nangji chot, kaprek kaprek alam thekthe, nangthanthe, la APHLC along kedo korte ingjir atum aphan, lapen la sar J I Kathar aphan sorsar aret anvet le pute dak kevang nangne. Nelitum ke nangpachinilo labangso alam ke. Nang ining matha pamenon, athe nanglitum nelitum aphan chongthuitang pen apot rat atum aning kekang dolo. Lale chechinine. Pini kelang rat atum neli la-ansi gidam thekchotpo. Kadokave atum aphan ta neli kardom chipilo. Kardom.